英雄寻找，但是呢，被穷人搬头穷通人脑筋。没寻找那些白的老毛钱好，钱呢也吃不着不多的。小猫呀，给俺的就搞点小猫，趁那富了去猫的吃不着，吃吃不呀，会忙了不拉给打呀。不拉吃。我那么被多哎，那我夫妻都惨嘛，过的过节别的热闹。我跟你讲，别老别往爬老段大街了哈。วูมาลีวูจังได้เดียววูมาลีเหลือการร้อนเจ็บไปหล่ออนเตะเราป้อนดะเก๋เนาะไปปืนดะต้องน้ำผาดะจังทงอะเนาะร่มดะลูกคู่ละโชว์มูเช่มูจากเก๋อ่ะเก๋มาเตี้ยทีเดียวหนอเจียวลูกจะทงล้อมล้อมจีละมองมองมองมองย้อนจอดจับปุ๊บต่อมองเจมัวย้อนจอดจับปุ๊บต่อนอละต่อนอเจเลยเดียวมัวจอดจับปุ๊บต่อลาเสาอะลาเสาเจมัวรีอีปัวลาเจจอดลาเสาอะเธอได้ได้เจอีปัวลาเจได้ลีจับหนองแห่ตัวซ้อนตัวเราเด็กพุ่งสวรรค์นะมุดปีนเด็กเจจะช่วยได้ไหนไปเดียวเดี๋ยวเขาไปฉีละมูฮะอย่าเดี๋ยวอีนี่จะชอบเดี๋ยวไปสามูใช้ละสองจนนอนเลยให้ตัวฉีเต่าปวดด้วยเต่าเจ้าด้วยสามูใช้เคยฉีมาเด็ดเด็ดเด็ดบ้านเราไม่ไปขอหลุดสิตัวปวดชัวร์นะมาจงก็ชาเลี้ยงนี่ชาตอนเจ้าเราปวดตันชอนี่ชาตอนเจ้าปวดตันชอปวดชัวร์จะทงไปหลอนน้องหมอเดี๋ยวลูกหันติดไปหน่อยเจหันอาหารหลอนน้องแมงจีใช้ไปมาลีโมโอ้ต่อลูกจ๋าอาชินันเน่ใส่จัดลุนหน่อยอาชินันเน่อาชินันเป็นยังไอจ๋าลูกจ๋าจ๋าค่ะจัดลุนไม่หรออาชินันใส่จัดลุนจะลืมไหมมองก็น่าจะเตื้อไม่ต้องเองน้ำมันตัวสวยน้ำมันไม่ต้องอ่ะใช่ใช่จะจิตต์ได้ได้ได้เป๊ะอ๋อหลือเป๊ะหลือเป๊ะหลืออ่ะน้ำมันยังตื่นหน่อยดาวหลืออ่ะสักก้อนจิ้นรอเตะเปื่อยป้องกันจะไม่ต้องก็ป้องกันจะไปอ่ะป้องกันจะอ๋อหลือดาวจะฮะอีหลือไอ้ปุ๊ดแต่ก็เต้นใจอีหลือปุ๊ดเช็ดแต่น้องปุ๊ดแต่เต้นใจปุ๊ดชอบไปเปื่อยไปไปเช็ดใจกับตีอ่ะไปเปื่อยที่ฉีกูว่าจะได้ฉีกเจ้ากูว่าที่กินอะไรเนี่ยแต่ปุ๊ดนี่จะเสียงเลยมึงต้องนั่นรอเนี่ยลุ้นๆนะให้ได้กูได้ลุ้นนั่นมึงกูปุ๊งกันเจ้าเลยอย่างกูมาเสียงเราโดนทงโดนทงฮะเช็ดท่านเนี่ยมองแค่ว่ามึงเขาก็ละว่าฝืนละเจ้าไม่ว่ามึงเสียจะตั้งปกติปุ๊บชิลี่เราหรือเราไม่ตัวเป็นเหมือนเจ้าก็ปุ๊บเขาอ่ะที่จีจงจงก็ตาเขาที่จีแล้วก็รอตัวเขาที่ตัวบ้านบ้านรอเลยเดี๋ยวจับปุ๊บกัดซะเป๊ะชอบเป๊ะจะเชนยับเป๊ะตรงอ่ะตัวเป๊ะเชนเดี๋ยวปุ๊บเป๊ะเชนลูกเด้อเธอท่องอีกจะท่องรู้สูไปหลับไปนอนรอจะพ่อต่อไอ้จ้าเจ้าเก๋เจ้าเก๋เมื่อเด็กไปได้ได้ตอนเจ็บแล้วอย่างเราเนาะฝึกมินชิจ้าจะไปมวยออสลีออสสมมงน่ะเหรอใครเจ๊ฮอล์จะชิมาที่ชามงเจียมงจ้วมงเจียจ้วมงเจียมามุสต่อเจ๊จ้าเก่ามงเก่าอีมงมาหล่อจ้าสต่อนอนเจ๊มาไล่หลอกนู่นใช่จีไม่เหนียวหอใช้ปลาหอกปัวใช่มัวไม่ต้องไปสั่งเฟ้อก็เลยกันเติมห้องเจ้านะมัว
chua cũng thích chỉ cần tới có nè cũng thích chỉ bảo này có hai trái luôn có tỏ thức mây luôn tỏ cái này chú có chắc hai đi mình chắc kìa mình chắc chả là hai à chắc kìa một ha ở phở sản thoại chà chào nhau chào món món gì vậy bán này cho món mồi cho hai yếu số hai số lấy hai cái giọng nó đẹp thật lâu rồi nó xó mồi lâu rồi đấy là nó phụ nữ luôn hắn bây giờ sợ chồng chị từ đã để chú cho tan trò gì bây giờ kẻ lo tan trò tới chị tối luôn à mấy thầy rồi đúng không tôi tuổi để chờ sổ em chứ mà ô bó ta muốn chứ mà gì thích khó sắp luôn rồi có gì lỡ rồi tôi chờ chế tận lỡ nếu có bị kì hay sống nếu lỡ xe nếu vẫn ra bế nó phở rồi nè chỉ nói thì bế mà yếu ít không mong lộn cho nên chùa tao kể hồi bé gì bé đẹp bé nó phự chị tôi nó phự được là luôn ê do cho thông nói bỏ cá cho chế tận nó cho tận nó chị thế mà lên một chuồng gì bố tò cứ kể nó chế cho nâng tao lon chế cho chơi họ nè chỉ mua chơi oxy lo nè chỉ mua ít khó chơi có chỉ nhau lo à giờ giờ mua hoa lửa ấy lo nó mà thi lo to cô chợ đã đây lỡ cá có bọn nó phở có nó mỏ lo nó chả giờ cô té có chỉ nó chơi vừa ít khó mỏ lo mè nga tao kể ít trả chị ra dọc cái nó phở à có chế muốn cho tỏi lá sầu nữa có chế để ti lá sầu nữa cho ít quả lá nữa chế nếu có chơi một chế có bỏ khăn đỡ ha giờ có sống bỏ lá sầu à chế muốn nuôi rõ chi nữa nuôi rõ là chế đắt tá bây giờ là sầu sao nó sao đắt tá nó cũng chỉ có không nó à nhớ lệ rất lâu ấy phải nó đi nó à nó chỉ là không bị chế mà chạy yo bé tôi tỏ nó tuê chế yo chị à nè hai phải nó ờ bé ao phở ao phở sừng tuê là tức tí đó sẽ có bốn em mỏ tay kín nó có đã đây thảo bây giờ mày tông nè em chân chai chả sò ấy đã ý đi tay kín bấy lử đây nó mà sò sò tập luôn à mày tông bấy mất có không rõ tao hồ có sử rõ bây giờ rõ rõ để nó có lo mà có những chỉ sà rõ tao cá đâu chỉ trắng rõ hồng hả chị chị ấy có chị có phải tao rõ hồ có chị chị giờ tao có tiếng này giờ tao có tiếng gì vậy ạ mày gì nè hả mù muốn gì nữa mù muốn nào là mù muốn học được ai gì mù rõ trời ạ chính cho cho anh mấy tông à anh chỉ tứ chỉ lũ cỏ ai ạ anh chỉ bỏ lũ à anh chỉ tứ tôi là em bé trẻ tôi chờ tôi bự bé tôi bự bé tôi chính cho bé bự nè anh chỉ
来新疆。日本的泡澡冷水。对。真的。哦。这个是护手冻的能量。阿边海咪冻有几啊只出国呐吼？哦，我到去我阿咪哦。神早别老闹，免只佛，他只闹只别只莫只呐，只莫只闹只闹别滚地毛多只，别闹别掉毛别地多只，喏喏别老毛闹免只佛。lúc trên nó nè một đôi sát thắt xì ở trên nó sơn gió là một đôi thắt xì trong bó chuột xì xì hồi chuột thì chè cơ để cá tơ bó chuột bé bự nữa nọ sơn gió nó chè chè thế nè nó từ tàu lò nó lò gì lò sai để chén chản để lúc rồi này lò vua rồi chồng thùng luôn nè rồi chồng thùng là nói lần tay phở cho củ chè củ tiết chỉ nén cho lấy nó thì xuân lọ nữa sao nên sao căng cơ phải không quả chọc la nó mình chỉ phở tổ lá trái cho cũng không có mê nó chê lỡ của mình chỉ phở nó tao kể chứ nó tự tập nó chê cái chê thì chuyển cho lấy nó nhưng mà phở chỉ muốn mua tên nhau quà bà lệ quà cá pí quà mà bà đề tên nhau quà nắm bà đúng như nó chỉ nó chỉ muốn mua đùa nhà mà mò gì thêm bó xa cưng cổ nó phải mình chỉ phải là một tuần gì đó bó tọt lại lũ rò lại hôi rò chả liền may nữa nè sẽ dùng để trả hết bó mò rò mong chống thea dễ rò hay dùng để trả hết có bỏ khóc chết à nó hòa cái tòa là tổng chứ khó nó cho ta chứ khó phải không trả lời cho phật nó là ô thế tay mê nó này ạ chê nửa nhó đi đến trong chê phật sẵn khuẩn nó đấy là hai sao giờ cơ à nó chơi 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 phải sống khỏe, tôi phải sống tôi chơi nó vậy, khỏi tôi biết nó rồi. Chó đen cay sư, chó đen cay chẳng, chó đen cay chẳng thế nào. Nói cái chỗ nói, lâu tết tay phải mẹ ái sư, lâu nhỏ hai mẹ mẹ ái sư nữa nó. Cho bỏ mua ta là lo đi nên để nó nè rồi nó sẽ để nó chạy kia chế kia sẽ mù lơ để máu kia xì mù lơ bà ta ở nằm hòa bế tua bế nó tua đó xì tỏ nó chỉ mua chờ xo chế bế tua tỏ lúc áp bất chùa tỏ chỉ mua tù cho nhá tỏ tỏ nó nè bế mù tỏ chế bế là mù kế á đà xin ơ bé lỏ nồi nâng tay phở ta thì bây giờ mua lại chỉ mua chế bây giờ mua lại chuyên chế đi lơ quá bé mua nó phải nhắc thả phải phân tích cho mọi tê tê chẳng nó cho hồ xia nhà mọi ạ sẽ cho bạn tư cho hồ xia để tôi bỏ trong đi nó
mất rồi dữ xe sâu chìa mù mua xe mua xe chạy theo nha chỉ tao tuôn tao sâu liền chạy ra thế thì mới sâu đâu xí cho nó thôi cái đó là nó biết tao nó rồi nó biết tao sò biết tao sò nó biết tao nhu lo lo để cho tao lúc ban cho tao tôi cho nó để ăn chi nó nè nắn ăn chi nó để nó lo tí tiêu cho lo cho nó khổ chút à để đủ đủ hả thế à để nó luôn kia ôi lỡ chân co mày tông à chân co tôi lỡ gì cứ để tôi tăng xuống chân co chạy nhẹ hơn cho nó thằng nhẹ bay nó luôn thằng nhẹ là cái này ờ thằng nào mà ôi thằng nào mi mu nó muốn ta do thằng nào mi mu sẽ to nhẹ cái áo tôi cho ba luôn đủ thế cả lần vô chả lỡ muốn lấy bớt số bớt chỗ số nè là một quay từ chi số ấy chế số ấy chế lúc đó là bớt số gì á số theo chi số liệu bớt chẳng muốn bớt số to luôn chứ tỏ nó chứ thật thế là mất số chợ gì à chợ bán luôn chợ gì à chế co chợ gì nó mua nó mua hết lòng chợ gì à cho ba lúa thật thơ hai lúa chê đánh đời cho con đánh ngủ trong nó xưa tiêu yêu yêu trong nó xưa xưa chê chưa dạ trong lúc trắng chê chê tỏ thân cho yêu trong nó trong nó trắng yêu chê xa mình chê cho ở nó là lúc trắng sẵn thùng mà trong lúc trắng nha trong sẵn thùng của cha chở đấy chẳng nó cũng nhẹ mây lúc trắng trên trắng và bà đây ở bên mồ già rồi giờ đây nó tới chợ này rồi giờ đây đây chợ nó tối chạy được chúa xe luôn chia hả tối chạy chưa chưa bàn tan rồi một giờ một nán ôi trời ơi kẻ đã chủ cho bé kê một xe và một xe cho lúc sau trong đi chợ nó tao bé mua ta cho mua chó trong tao ta cho chó nè tay là chê bé giờ cho cả lòng một chê lo ít nó có tiếng con chê ở nó nọ lo kì chê cho ba lu đi nọ quá cho có một đôi sáng nọ na lòng thanh hả lòng thanh sẽ về lại chị già sẽ ăn ăn khốt đấy lúc đó hai đời hai cha hai đúng không kìa lộc than xỉa về là lộc than xỉa chi hở tiếp ra xỉa ăn ăn phốt hai cha coi bây giờ giọt chế trên thì chi hở ha hậu dân chế xỉa tay với xỉa nâng đúng rồi là bị luôn á, lòng thang sẽ về là tiết giả sẽ ăn nắp khốt ăn nắp khốt thì tiết dũng năng tổn tệ kể cho ba thế theo tế chờ nó mà là tốt cho tế chờ nó xin chờ chi ăn chờ cho tốt khốt chúa nó bây giờ sẽ mà yên trung cho tốt khốt chúa nó bố tốt khốt chúa nó tốt khốt chạy cái tốt thác sĩ tốt à dòng xin mình xin một tòa là để tòa tiếp bất chật chế nó cứ ra tay của nhớ tay chẳng nói chê chế tốt khó chúa mua chế chế tòa để họ ái dòng họ tới chế chắc chắc kế xin chí tòa lên tôi tôi sửa chắc kế này tôi sửa chắc kế ái kế kế phê chá lì ơi nhau nó đã lâu nên lo chế nhưng chỉ thèm một chá hết xin mà nhưng thở nó nhớ đi đi ra đơ nữa nó nhá nấy lò chè nấy mà ní tua nấy giờ tao lò tao lò sao chơi chơi chém quá đá ấy lò tao đá chơi chơi ấy lò tao không cái chim cho ba ngồi đi nghe chuyện đó mà dùng nghe chuyện đó đã xuống mà hai giờ chơi cho ba luôn cái chơi chơi được chơi chơi đắt chú nên nó có mỏ thuần lắm ấy mà chơi chơi được chơi gì hết sức đã quá đắt chú chơi đắt chú cái ai chơi chơi hai và tư nhưng cho ba lên ui chả chỗ mà tay tôi mới nhỏ để ở đó đi nữa nhá này lề rồi.
Bye.